pour longtemps encore. Merci à vous les collaborateurs Apivia, d'être présents aujourd'hui. Merci à tous ceux qui se sont entraînés depuis ce matin. En solitaire, mais avec une équipe. Sans une équipe, sans l'équipe, on ne pourrait rien faire. C'est des bateaux qui demandent beaucoup de travail, qui tous jouent dans le détail. Il y a énormément c'est des bateaux qui sont très technologiques et sans eux... Ouais. C'est l'objectif final, Charlie Départ, au mois de novembre 2020, l'année prochaine, une course en solitaire, sans assistance, sans escale, le tour du monde, mais une course qui se prépare en équipe, vous l'avez dit. Et le sourire surtout de Charlie, superstitieux ou pas en tout cas, il fallait qu'elle se casse du premier coup.